Good morning, dear brothers and sisters in Christ. We all rise for the novena in honor of our Mother of Perpetual Help. Immaculate Mother, to you do we plead, to ask God our Father for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation began, destined to bring through the light of your dawning conquest of Satan and rescue to man. Then from your throne, at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners saw, nor your sinless perfection, fallen and weak. For God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother
Mother of perpetual help, from the cross Jesus gave you to us, our Mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in your sufferings, in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of perpetual help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of perpetual help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us.
that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The bliss untold which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on a stormy sea. Oh, lift your child as a beacon light to the port where I fain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand on the shore and show Him at last to me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life.
He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother, to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrogaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Chan and De Vera family, Rafaelita Howe and family, thanksgiving and special intention, dulot ni Ruth L. Benosa and family, special na kagadan for Chemical Engineering Board exam of Jerome Aquino, dulot kan Aquino family, for healing, dulot ni Edwin Espinas, special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno Mendez, for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Francisco, dulot ni F. and S. Velasco, Lydia, dulot ni Josephine Lee, Jose, dulot ni Nilfa Lee and family, Froilan, Dominador, Maura Jr., dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Roland Bendon, dulot kan Asopardo Cantara family, George, dulot kan Galvez family, Lino, Milagros,
Dulot ni Mila Rodriguez. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Diyos Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indugabos, mga tugang. Good morning, Father. Magpasalamat po kita sa panibagong panahon na itinao sa sato. Siring man sa gabos na mga balaog na inako ta, gikan sa kagurangnan. Hagadon tan kapatawaran sa gabos na mga pagkukulang asin pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamahan, pakapatawada ang satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurang na namimibi kami, warasan sa mo, nasiring na kami nagseselebrar sa misteryo, kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat, kan sa imong Aki, magkanigo man kaming mag-ugma sa iyang pagdatong, kaiba kan gabos na santos, huli ki Hesu Kristong kagurang na niya mo sa imong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Ang nag-iriba ki Pablo, ihinatod siya sagkod sa Atenas. Danga nagbarali. Dara ang tugo na si Silas asin Timoteo sumunod tulos ki Pablo. Si Pablo tuminindog sa tahaw kan Areopago. Danga nagsabi, mga taga-Atenas, sa kuyang namasdan, nakaniguan na gayo an sa indong pagkamakidiyos. Huli ta sa kuyang paglakaw-lakaw asin pagkalagkalag, kan sa indong mga monumento, nahiling ko na igwa kamo, nin sarong altar na anasusurat iyo ini. Sa daimid bid na Diyos,
Ngunyan, ang Diyos na sa kuyang ipinagrurukyaw, iyo iyan ang sa indong sinasamba, alagad da inindo midbid. Ang Diyos na nagibo kan kinaban, asin kan gabos na nilalang, siya iyo ang kagurang na ni langit asin daga. Dai siya nag-ierok sa mga simbahan na pinatugdok ni mga tao. Dai man siya nagkakaipon nin anuman na ikakadulot sa iya kan kamot nin tao. Siya nga ni ang nagtataong buhay, ginhawa asin gabos itinatao niya sa lambang saro. Hali sa sarong tawo, nilalang niya ang gabos na katawuhan, tanganing mag-erok sa ibabaw nin daga. Itinalaan niya sa lambang banwaan ang mga panahonin sa indang kasaysayan, asin ang mga sagkod kandaga na sa indang nasasakopan. Iniginibo niya tanganing ang Diyos hanapon nin gabos na banwaan, sa paglaom na makuha siya ninda. Alagad sa katunayan, siya bakong harayo sa lambang saro sa satuya. Hulita sa iya kita minaginhawa, minahiro asin nabubuhay. Siring sa sinabi ni nagkapirakan sa indong parasurat. Kita gabos sa iyang mga aki. Kaya kung kita mga aki nin Diyos, di kita mag-isip na ang Diyos arog sa ladawan na bulawan, plata o gapo, na ginibo o minukna nin tawo. Iyan gabos pinatawad din Diyos, kan panahon na ang mga tao daipanin pagkamidbid sa iya. Alagad ngunyan, siya nagbubuot, na ang gabos na tao sa gabos na lugar magbakli na. Huli taigwa siyang itinalaan na aldaw, na ang bilog na kinaban huhukuman. Huhukuman sa katanosan, huhukumanin sarong tao na pinili niya. Ini pinatunayan ni Diyos, kan ang tawong ini binuhay niya liwat sa mga gadan. Kanaunabihan, ang iba nagsabi, dapit sa bagay na iyan, buot ming madangog kagiraray. Pagkatapos naghali si Pablo, alagad nagkapirang mga lalaki, nag-uyon sa iya, asin nagtubod. Saro ka iyan, iyo si Dionisio Areopagita, lain pa sa sarong babae, na Angaran, Damaris, asin iba pa. Pagkatapos ka ini, binayaan ni Pablo ang Atenas, asin nagpakorinto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Umawon ang kagurangnan sa kalangitan, umawon siya dyan sa kaitaasan. Pag umaw ka mo gabos na nagkaanghelesan, pag umaw ka mo, gabos na sa iyang hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Mag-umaw sa iya ang mga hade asin gabos na banwaan, mga prinsipe asin gabos na pamayo sa daga, ang mga barubata asin mga daraga, ang mga magurang pati ang mga aki. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Pag umawon ang ngaranin kagurangnan, hulitaan sa iyang ngaran, iyo ang pinakahalangkaw, ang sa iyang kamurawayan halangaw pa sa langit asin daga. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, dakol pa akong sasabihon sa Indo alagad, day panindo masasabutan ngunyan, kun siya ang espiritu nin katotoohan, dumatong, itutok niya sa Indo ang bilog na katotoohan. Day siya mataram sa iyang sariling ngaran, kundi itataram niya ang sa iyang nadangog
asin ipapahayag niya sa indo ang mga bagay na maabot. Pag uumawon niya ako, huli tahali sa ko at ipapahayag niya sa indo. Ang gabos na sadiri kan ama sadiri kuman, kaya sinabi ko na hali sa ko, an ipapahayag niya sa indo. Ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ang sa tuya pong binasang Ebanghelyo sa ngunyan, kasugpon kan gospel na binasa ta kasuhapon, asin sa Ebanghelyo ta sa Giraray, ayaon ining promesa kan pagtao kan Espiritu Santo para sa mga disipulos o para sa simbahan na tinugdas ni Kristo. Mga tugang, kasuhapon sa Ebanghelyo, ang magayuno na description na ginamit ang Espiritu Santo, iyo ang prinsipyo nin buhay. Sa madaling sabi, ang Espiritu Santo, iyo ang nagtatao nin buhay sa gabos na linalang kan Diyos. Iyo ang nagtatao nin buhay sa sato, iyo ang nagtatao na kan buhay sa simbahan, siya ang padagos na nagpapatalubo sa sato. Asin sa ngunyan sa Santo Ebanghelyo, may panibagong description na ginamit si San Juan sa paagi kan katukdoan ni Kristo. Sabi digdi, ang Espiritu Santo, iyo ang Espiritu nin katotoohan. Mga tugang, tanganing mas masabutan tada po ang Espiritu Santo, mas magayon kung basahon ta po ang libro kan gibo kan mga apostoles, ito baga pong Book of the Acts of the Apostles, mas magiging klarado sa satuyang paghiling ang role kan Espiritu Santo. Ninulita sa libro pong ini, detalyado na ipinag-istorya, asin ipinahayag kung paano naging successful sa mga apostol sa paggibukan sa indang misyon. Minsan nga ni si Kristo da inaninda kaiba. Ninulita after the resurrection, sinda na sa nasunag padagos. After the ascension, sinda na sa nasunag padagos kan misyon na pinuuna ni Kristo. Alagad, gabos ito nagibo ninda, na pano nin entusiasmo, pano nin kahigosan, pano nin katutuohan, ninulita so Espiritu yaon sa sainda. Iyo yan mga tugang an mababasa ta sa libro kan mga gibo kan mga apostoles. Mga tugang, sabi nga ni San Juan Maria Vianney, without the Holy Spirit, everything is cold. Kung day gayo da apo ang Espiritu Santo, mayo talaga din buhay sa kinaban. Kung mayo ang Espiritu Santo, kani kulang ang higos, daing entusiasmo, daing gana, gani daing kulor ang buhay. Kung dai ang tabang, asin ang presensya kan Espiritu Santo na yaon sa sato. Kaya magayon po na pinapaginumdum kita kan Ebanghelyong ini, na magi sa giraray, maging aware kita kay ding misteryosong presensya kan Dios na yaon sa sato, sa presensya kan Espiritu Santo na ipinadara niya sa simbahan. Bako kitang solo-solo sa buhay ta. Minsan mayo kamo kaiba sa harong nindo, igwa kitang kaiba pirmi, igwa ni nag-aantabay sa sato, ang Espiritu kan Dios na inako ta, puon pang kan kita binurunyagan, inako ta ang balaog na ini, na padagos na nagtatao din buhay, asin kusog sa sato. Magayon po na maging aware kita kaini, tanganing na-acknowledge ta urual daw sa satuyang pagpamibi, asin sa satuyang sentido, asin iyo kaya inian magtataunin isog din buot sa sato, asin inspirasyon na padagos paglakaw,
padagos na gibuhon ang mga responsibilidad, asin obligasyon minsan dipisil, ninulita aram ta, ang gabos na iyan magiging magian, taigwa kitang katabang. Mga tugang, dakulaon po ang agyat sa sato, kan modernong panahon. Ninulita sa panahon ngunyan, grabe po ang proliferation kan mga bagay na bakong totoo na nababasa sa internet. Dakulo na ngunyan ang pagpahayag kan mga kaputikan, karatan, asin mga bagay na bako man talaga totoo o mga bagay na daiman makakatabang sa sato. Ang Espiritu Santo, iyo po ini ang magigiya sa sato, tanganing maaraman, mapanindugan, maisabuhay, asin maipaglaban ta kung ano ang katotohan, asin kung ano ang katanosan. Mga tugang, sabi ko nga ni kasubago, puon kan kita binurunyagan, inako ta ang Espiritu kan Dios. Kaya out pamanugod, siya ang padagos tang dangugon. Yaon siya sa sato. Sabi nga ni baga kan kagurangnan, ang Espiritu Santo da agad sa rong doros, na minsan da ita aram kung pasain, sa inhali, asin sa inmaduman, alagad na dadangog ta, ang tanong kan doros na ini, asin namamatean ta. Sabi nga ni baga po kan sa rong old American proverb, listen to the wind, it talks. Listen to the silence, it speaks. Listen to your heart, it knows. Danay tang dangugon, ang puso ta, yaon ng Espiritu Santo sa sato, na iyo ang magiya sa sato, pasiring sa katotoohan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansakoan sa indong atang, akoon man kan Dios na makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras, kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, huli sa paggalang kan pagpatinao-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami warasan, nasiring na midbid mi an sa imong katotoohan, kami makasunod man kaiyan sa mga marahay na gawi, huli kay Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa,
idinulot na sakripisyo. Sa pagdolot kan sa diring hawak, linubos at mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa imong kaligtasan, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit to na bertudes, asin ang mga angheles nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, asin daing tapos kami na nagrorokyaw. Langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Kagurangnan ikananggad an banal burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahaya sa biglang ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa muyang Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong
si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Uyaan, kordero kan Diyos, uya nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. At amanon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang kagurang na nagsasabi, ako nagpili sa Indo, hali sa kinakban, asin nagsugo sa Indo tanganing kamo maglakaw, asin mamunga, asin ang bunga nindo, magdanay, aleluya. Mamibi kita, namimibi kami kagurang nan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed